tlaleho ya letsholo la Fiela malebana le ditlolo tsa molao ya la 19 kgweding ena ya Tlhakubele selemong sena sa 2025 e etsetswa kwano Ntlokgolo ya Sepolesa sa Lesotho Maseru. Setjhaba sa Basotho se tsebahala e le setjhaba sa kgotso se ikamahanyang le ho hlompha melao ya naha le ho hlompha le ha ho le jwalo ho bonahala morao tjena setjhaba se tsohelana matla, batho ba bolawa le ho tshoswa nyene le bosiu. Ka lebaka la tsena tse boletsweng, mmuso wa Lesotho o ile wa etsa taelo ya ho fedisa mekgatlo kapa makgotla a tlwaelehileng ka hore ke a dikobo a bonahalang e le ona a di hulang pele dipolaong le ditshosong tsa setjhaba, mme wa ntsha molao kapa Gazette ile Legal Notice number 40 of 2024. Gazette eo ile ya latelwa ke ho thewa wa letsholo la Fiela, Operation Fiela, le kopanetsweng ke sesole, sepolesa, mautlwela le setsi sa tlhabollo ya batshwaruwa, moo sepolesa sa naha se di hulang nthau hona teng. Letsholo la Fiela le ile la kena kgabong mme la lwantsha ka matla ditlolo tsa molao tse neng di bonahala di keketse haholo ka leboya ho naha diterekeng tsa Berea, Leribe le Mokgotlong. Ditlolo tse neng di bonahala haholo ke dipolao, teko ya polao, ditshoso tsa dipolao, tshenyo ya thepa, boshodu ba diphoofolo, boshodu ba boqhobane le dithunya tse ka thoko ho molao. Letsholo la Fiela le atlehile haholo ho theola sefupo sa ditlolo tsena tsa molao tse boletsweng. Le ha ho le jwalo, ba hlokomela hore setereke sa Mokgotlong se boetse se hlahella haholo ka letoto la ditlolo tsa molao tsa dipolao le teko ya polao. Ka hona ile wa arabela bothata bona, letsholo la Fiela le tla iponahatsa ka matla seterekeng sa Mokgotlong, mme re se re kopa tshebedisano mmoho le marena baetapele ba setjhaba ka kakaretso. Re boetse re ipiletsa ho maqulwana a ditlodi tsa molao ka bonngwe le ka dihlopha tse fedisitsweng ka molao hore ba inehele le ho nehelana ka dithunya tseo tse seng molaong le hona ho emisa diketso tsena tseo ba ntseng ba kapa diketso tsena tse sotsho. Re fumane ditlaleho tsa morao ho tswa hona Mokgotlong tseo ka hare wa tsona ho seng hona le ba hlahileng ka pela makgotla, ha ba bang ba ntse ba thusa sepolesa ka dipatlisiso, mme tse ding tsa tsona ke tse latelang: tlhaselano ya dihlopha tse pedi ka dithunya e etsahetseng Madingwaneng dipakeng tsa ditho tsa Kgankgolo le Seakgi sa Mokgotlong kapa Phakisa, moo ho lemetseng motho a le mong le tshenyo ya thepa e leng koloi. Ho hlasela le ho bolaya motho ha e mong a ile a ntshwa dikotsi Mangaung Ntlholohetsane, hona sebakeng seo lelapa le ile la tshoswa ka dithunya. Diphutuho ka sethunya Kgubedu ha Motla le Pula, banna ba babedi ba ile ba fumanwa ka dithunya le shwahla ya dikulo le ho tshosa baeti. Phutuhelo ya koloi ya e mong wa moahi wa Kgubedu ka lethala la dikulo Mokgotlong pela Posong. Ho qobella basadi ho kena dikamanong tsa lerato le bona le ho ba tshosa ka melaetsa ya mehala ya thekeng ya dinomoro tsa Afrika Borwa
voice notes and WhatsApp calls. Le ho ba kwetela le ho ba bolaya. Monna wa Mosotho a ileng a tshoswa ka hore o na le dikamano tsa lerato le mosadi wa lekgomosha le boshodu ba diphoofolo ka dikgoka. Ka hona ho fihlile tlhokomelong ya bona hore moo ho nang le dikgohlano dipakeng tsa batho ka bomong ho sebedisa maqulwana ana ho tshosana. Ka hona re kopa mang kapa mang ya a ka angwang ke ditshoso tsena ho di tlaleha ditsing tsa tshireletso ka potlako, ka ha e le tlolo ya molao ho tshosa kapa ho etsa ditshoso. Re le ditsi tsa tshireletso re ipiletsa setjhaba ka kakaretso ho fana ka menyenyetsi e tla lebisa ho tshwareng ha ditlolo kapa ditlodi tsena tsa molao. Kgotso, Pula Nala. Polelo ya rona e fella mona beng ba ka. Re ka amohela dipotso moo e bang di teng. Ke a leboha.